Hello, tuni pen i gamdangah gamdang mite diakdiak inah October 31 ni sim maw, a celebrate uh, a pawi kham uh, a nasia taka pawi a kham uh Halloween thu kikum khawm ni maw. Hih Halloween pen kum sim kum sim inah nitak khat ta pawi kikham den inah i thu um lo, a diakdiak thu um lo mite inah a inn uh i a dawivai ahi zong, han tawh kisai ahi zong, misi luguh ahi zong inah a inn uh zem den uh maw. Tua bek hi lo inah tua ni zan inah naupang note innkim a vak kawikawi inah candy, trick or treat ci inah innkim ah kongkiu inah candy va ngen kawikawi uh e maw. Inah hih pen kum sim kum sim inah a kibawl hi inah in gam pawlkhatte bangah mi tam cita tam lua liang aih cia buaina nangawn a piang mun pawlkhat om maw. Inah hih dan Halloween pen i naupang thu a diakdiakna thu um mi nu le pate inah i naupangte khampih huai hiam, khampih huai lo hiam cih dotna tampi tak om kha ding maw. Tua pen a ngeina hi. Ei Zomite bek hi lo inah mikang, minam dang mite nangawn in, minam dang thu um mite nangawn in tua question a nei ngiat uh hi maw. Bang hang hiam cih leh hih dan en ziau leng pen candy a kingen hi inah naupangte i duh candy amau zong nuamsa luai cianga bang mawhna om ahi a ci dana maw, kingaihsun aih cia tua a kidotna pen ken zong a kidotna, a kidawnnate ka ngaih kawikawina tawh kituakin kikum khawm ni maw. Inah i Facebook ahi zong inah, Instagram Reels ahi zong inah, content creator maw, hih dan Pasian thu tawh kisai thugen, thu tom nono gen a, a minthang Dennis a cih khat om inah, tua kiangah i thu um nu le pate inah thu dong inah bangci dot hiam cih leh, should Christian celebrate Halloween ci e maw. I thu um mite inah Halloween pen, Halloween pawi pen i kham huai hiam ci. Aman bangci dawng hiam cih leh thu um mi pawlkhat in pen hih ka dawnna pen khauh paisa ding inah zong ong mudah thei ding maw. Ahi zong inah hih Halloween a cih limlim pen Satan i nasepna maw, demonic, satanic work hi cia na dawng maw. Tua bek lo inah hih dana i kidot limlim pen aman a mi a sukha hi lo, a thu maw, a thu pen en hi leng pen zing lua mahmah e. A thu limlim, a atmosphere, a kha nasepna limlim zong pen no zong om hi leu cin maw, a kha i feel dan, a atmosphere pen zing mahmah e maw. Inah hih dan thu i kikup limlim zong pen haivai lua mahmah. It's so crazy that we even discuss it ci e maw. In haivai lua mahmah ci e maw. In nang zong thei ding, gamdangah na om a leh Halloween i October kha ong tun limlim a masa pana hi ta. Hih innkim innpam tenah thu um lote hi phadiak zel maw. Innkim innpam ah i pumpkin khawng tawh ahi zong, pumpkin mai maw, mai khawng tawh ahi zong inah, tua khit ciang inah i misi luguh ahi zong inah, dawivai ah a hamsak ahi zong inah maw. Tua khit ciang inah i hante ahi zong inah i a innkim tem a vom theithei, tua khit ciang a purple theithei, a san theithei cih dan, tua tawh zem inah i Halloween pawi na kham uh e maw. In nang zong na pai kha ngei tam, kei bang pai kha zel e maw. In i delivery khawng ka sep cianga zan phadiakdiak bang i zing mahmah in i feeling khat pen, i kha khat pen in nuamsa lo e. Tua khit ciang inah mi pawlkhat ten bang a chauh ngiat dingah a inn vuak koih inah i lut cianga pen a misi luguh pen ci dana ong ham e. In dawivai mahmah, a dawivai pen en a mu ngei hi sam lo napi hang inah ong dawivai mahmah e maw. Tua pen i kha khat in zong tel khin ngiat e. Tua bek hi lo inah i founder of the Church of Satan ci maw, Satan biakinn a pankhiapa, a phuankhiapa inah bang lai ong gelh hiam, bang ong cikhia hiam cih leh, I'm glad that Christian parents let their children worship the devil at least one night out of the year, ci mawk ahi ve. Inah bangci hiam cih leh Christian thu um nu le pate inah a tate uh pen ni khat bekbek a tate uh Satan a biaksak uh pen ka lungdam mahmah hi ci mawk e. Celebrate zong zang lo, pawi kham zong zang lo, i Halloween costume te, puante ong silh ei cih zong zang lo, worship devil ci mawk ahi ve maw. Inah tua pen founder of Satan Church i ong genkhiat hi maw. In ama i ong gen dana, ni khat, kum khat tawntunga zan khat bekbek in Christian parents ten, thu um nu le pate i ta a ten, thu um nu le pate a tate uh Satan a biaksak uh pen ka lungdam mahmah hi ci mawk e. Tua ciangah dena i kikup dana a zem dan uh pen, a nit dan uh pen zong ei Christian Lai Siangtho sungah zong om zihziah e maw. Khuazing le khuavak kigawm thei lo. Khuazingte gamtat bangin na om kei un ci e maw. Inah i Rome a lian 13 a neu 12 sungah, "The night is nearly over, the day is almost here. So let us put aside the deeds of darkness and put on the armor of light," ci e maw. In tua dan khuazing, tua dan zante hong veng ding hi ta hi, i nite hong tung, hong beikuan ta hi. Tua hi ciangin ah tua darkness te pen, darkness te pen i kimah hemkhia in ah Pasian i galvante pua ni ci e maw. I tua darkness, Halloween tawh kisai darkness te pen i kimah, i kiangah hemkhia in ah i Pasian i galvan, i armor of God te i silh ngiat ding ci a, Lai Siangtho nangawnin zong gen e, khuavak le khuazing kitonkhawm thei lo ci e maw. Tua hang mah, tua dan mah, tua Satan a founder pa, Satan Church a founder pa a gen dan mah a maw. I hih Halloween night pen amau a ding thupi mahmah e maw. A yangin ah thu-um mi pawlkhat ten pen hih a costume te uh i silh pen bangmah ci lopi, a candy i nget te uh bangmah ci lopi, i lungsim thupi hi lo maw. En um kei peuh leng ci thei e maw. Ahi zongin ah, Jesu tawh i kizop cianga pen i sungah pen Khanin Kha Siangtho kitel e, a zing, a zing lo cih kithei, mawhna, mawhna lo cih kithei. Mihing i kicin loh mana a kisem zo lo, a kizui zo gai, a kizui zo gai lo bek hi inah. A yangin ah en tuate kitel mahmah e. Halloween cih pen kha thu sungah a bual khinten pen bangzah takin ah darkness tawh kidim hiam cih pen en kitel ding e maw. Tua mah bangin ah Jesu Gumpa le Honpa a sang khat in pen Halloween a cih pen hong celebrate khol lo ding maw. A Jesu Gumpa le Honpa a sang taktak na hi, ahi ten pen amau pen i hong sang khol lo ding. Dena i gen dan ah i zem dan, a zem dan mahmah zong pongman lo ci mai ni maw. I gen ziau mai leng khuavak tawh kituak vet lo e maw. Tua khit ciangin ah tua Dennis i a gen lai khat pen bang hiam cih leh amau i cute outfit, cute outfit maw, a dawivai zong mi pawlkhatte mit ah cute ahih ciang maw, a dawivai puansilh nei tente Halloween tawh kituak a, tuate i silh ciangin ah i identity pen a kipulak hi ci mawk e. Ken Halloween celebrate ing ei, kei Halloween te tawh kipawl ing ei cih i proof na identity a lak hi ci mawk e. Candy duh mana Halloween i celebrate sangin ah pusuak in ah i Pasian gupkhiatna thu gen ni in ah, i tua dan a cute outfit te i wear sangin ah Pasian gupkhiatna a ngah nai lote ding thu ngetsak ni ci a Dennis in gen e maw. Tua khit ciangin ah tu kimin ah hong minthang mahmah maw, Satanic Church, Satanic leader panin ah hong suakta Ryan a ci putek khat, mi pawlkhat in zong thei ding. Tua pan ah Halloween thu bang gen hiam cih leh Halloween cih pen Satanic te i group sungah, calendar sungah a nasia mahmah, the highest volume maw, highest calendar, a thupi mahmah khat ah a kiciamteh khat hi ci. Ei bang hi leh i Good Friday ci dan, thawhkikna ni ci dan, Christmas ci dan maw. Tua dan i thupisak mahmah dan a amau Halloween ni pen kum khat a khatvei a celebrate uh pen nasia taka prepare uh, i thupisak mahmah uh maw. Tua bek hi lo in ah leitung bup ah human sacrifice ci in ah mihingte biakpiakna in ah, mihingte in ah biakpiakna a kizatna, mihing mah a zatna uh a tam pen ni ci mawk e maw. Human sacrifice a tam pen ni hi in ah, in ah culture tawh en pak ni ci leng pen a tamzaw in ah Halloween pen candy nek ding, den a i gen dan candy ne ding, tua ciang a puan Halloween tawh kituak silh ding ci dan bek a thei ziau in ah a pianna taktak kan lo e maw. Hih Ryan Satanic i kipawlna pan hong suakta a leader pa hi in ah hong suakta pan gen e maw. Inn kim inn pam ah Halloween khat le nih bekbek in a celebrate. Halloween tawh kisai misi luguk hante ahi zong a koih limlim uh ciangin ah bang hiam cih leh tua inn veng khempeuh in ah Satanic ritual ci in ah ngeina pawi dan khat ah a piang ding a, tua inn nih inn thum te hang a a piang ding a, Satanic ritual ngeina pawi bawl dan a hong piang ci e maw. In ah thu um na hi a na hi kei zongin ah inn kong na inn kongkhak ong kikiu, ai kia le na kihon nak a le pen tua satanic te tawh kipawl, Halloween te tawh a celebrate khawm hi teh ci e maw. Ei thu um mite a di gen ni ci leng pen i mawhna kongkhak, i lungsim kongkhakte pen i mawhna ong lut, mawhnate ahi zongin ah ngeina hoih lo, ai kia le gamtat hoih lo, zongsatna hoih lote pen kongkhak na hon ngeingei a le ong lut lian di cih tawh kibang e maw. In tua thu um i hi a i hi kei zong inn kongkhak i hon ngeingei a le tua venga lengleng, mate, Satan i kha a lenglengte pen ong lut tawh kibang hi ci e maw, Rian in ah. Tua cianga Christian i hihna tawh bangci dana, koi dana kidal thei di hiam ci le, aman koi ci gen hiam ci le, Pasian mai-ah citaktaka om dingin ah mawhna tawh kisai i a kilamna theithei a om ding, mawhna tawh kisukha lo theithei a om ding maw. Tua khit ciangin ah Pasian tawh righteous covenant i kizopna pen mansak ngiat ding. Tua bek hi lo in ah Satan pawlpi hing a kici le atheist ai kei le thu upna i Pasian Jesu gumpa le honpa a sang lo, Kha Siangtho a sang lo limlimte a dinga pen i om omna ciat ah thu i ngetsak ding thupi hi ci a ong gen e maw. Tua a gen dan mah a hih Halloween tawh kituakin ah a celebrate i te en ni ci leng pen i kizem dan, i inn i zem dan mahmah zong maw, ong bangci ah khuazing vai lua e maw. Khuazing le khuavak cih pen thu um thu um lo kisai lo, en ziau leng thu um lo mi teng in nangawn in ah khen thei e. Tua hi ciangin ah hih khuazing tawh a kisai Halloween te pen i amau i ong gen dan tawh kituak a, nang na sang nop le sang inla, na sang nop kei le sang inla, khuazing khuazing lo, khuavak khuavak lo cih dan nang i ut dan hi in cin maw. In ah amau i genkhiatna tawh kituak a nu le pate i thu um mi nu le pate in i tate candy laksak huai hiam, Halloween pen a puan silhsak huai hiam, Halloween celebrate huai hiam ci a thei nuamte a dingin ah ka muhkhiat, ka kankhiat, thugen ka ngaihna tungtawnin ah ong hawmsawn hi. Na vekpi tungah lungdam, Topa thupha.